K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Chirix chik a'in li Qaawa' kixxaqab'eb' kab'laju xka'k'aal chik ut kixtaqlaheb' sa' ka'kab'il chi uub'ej, sa' chixjunileb' li tenamit ut na'ajej b'arwi' taaxik, ut kixye reheb': Li q'olom naab'al, a'ut eb' laj k'anjel ink'a' k'iheb'. Chetz'aama b'i' chiru laj eechal q'olom naq xtaqlahaqeb' chaq aj k'anjel sa' li xq'olom. Ayuqex, chek'e reetal, texintaqla jo'eb' li kok' karneer sa' xyanqeb' laj xojb'. Meek'am eexalb'ek chi moko eechampa chi moko eexaab', ut maa'ani teek'e xsahil xch'ool sa' b'e. Sa' li kab'l toxex'okaq wi', cheye xb'enwa: «Chiwanq taxaq tuqtuukil usilal sa' li kab'l a'in». Ut wi wanq ta aran junaq li naxra li tuqtuukil usilal, leetuqtuukilal taahilanq sa' xb'een. Wi ut ink'a', li tuqtuukilal taasutq'iiq chaq eerik'in. Chexkanaaq sa' li kab'l a'an, chetzeka ut cheruk' li k'aru wank reheb', xb'aan naq laj k'anjel xk'ulub' naq taak'ehe'q xtojb'al. Meeb'eeni eerib' chire kab'lal. Sa' li tenamit toxex'okaq wi', wi texk'ule'q chi chaab'il, chetzeka li k'aru taak'eemanq eere. Chek'irtasiheb' li yaj li wanqeb' aran ut cheye reheb': «Li xnimajwal awab'ejihom li Yos nach' wank eerik'in». Ab'anan wi texwulaq sa' junaq tenamit ut ink'a' texk'ule'q, chex'elq chaq sa'atqeb' li xxaalib'e ut cheyehaq: «Li xpojtz'il leetenamit li xletz rib' chi qoq taaqachiq' cho'q eere». Ab'anan chenawaq naq li xnimajwal awab'ejihom li Yos ak nach' wank. Ninye eere naq sa' li kutan a'an kotzkooq b'ayaq li rahilal tixk'ul Sodoom chiru li tixk'ul li tenamit a'an. Raatin li Qaawa'.